jebe. Kurve. Kako misliš kurve, to su moje unuci? Da. Kurve, kurve. Kurve. Mi puše kurac u auto. To što mi puše kurac u auto, to znači da ih loži brzina. Gangsta shit. LD up in this motherfucker. Ride around with y'all. The marks scatter and the bitches flock. Big dog, big nuts. Ti i ja, mislim da smo suđeni jedno za drugo. Nemoj! Da ti i ja treba da umremo zajedno. Boki, ljudi, mislim da imam šanse, mislim da je to da sam i rešio. A slušaj me, znači ti i ja treba da se volimo do kraja našeg života. Ti i ja do kraja života, da niko ne može stane na put, nijedna kurva. Imam jedno pitanje za tebe. Da. Javio mi se bivši prije mjesec dana. A to je bivši Jadara u poređenju sa mnom 100%. Bukvalno ne znaš ko mi je bivši. A šta je on, Arkan, ne razumem. Bukvalno ne znaš ko mi je bivši. Arkan ti je bivši, šta? Nije. Pa ako ne, ko je? Vučić. Nije, ali gotivim Vučića. Jo, brate. Dobro, Anja, jesi ti lagala? Ja jesam lagala da mi sviđa nešto njemu što mi se sviđa. Ja sam joj bivši, ja sam ti se javio. Ti mi se javljaš svaki dan. Kako lažeš? A što lažeš? Što ne priznaš ljudima da mi se javljaš svaki dan? Kad sam ti se javio? Svaki dan mi se javljaš. Da. Ti se meni svaki dan javljaš. 8 mjeseci mi se čovjek svaki dan javlja. Ljudi, laže. Znači, sećam se, znam. Šta znam? Svaki put mi se javljaš, ko ti ova kurva, šta je ovo, kako se meni javljaju kurve, da si ih jebo, šta? A dobro, napiše ti to jer su ono Jadaro jadnice. jadna, Što sam ostavi ja me miru, jadara jadna? pusti me da nastavim sa životom, da jebem kurve. Nastavi? A što sam ja jadara jadna što ti jebeš kurve? Ti si jadnik što jebeš kurve, ne Pa razumijem. nije kurve, što se jebu. Ja sam alfa.